Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 14 Avril. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Dyosez Port Victoria i resevwar 35 000 ero avek Lord Souvren Malte pour enplimant en proze apele Farm of Hope. Sa i en progranm pour bann adik drog e lalkol. Kot Konferans Deseni Losean Endyen 2024, Prezidan Ramkalawan i souliny lenportans lekspedisyon ki Monaco ti organize dan Losean Endyen an 2022 pour resers syantifik e devlopman kapasite bann syantis Seselwa. Trwa artis i resevwar zot tiket pour al reprezant Sesel dan 60yenm edisyon Legzibisyon Enternasyonal La Biennale di Venezia ki pou fer Venice, Itali. Nou pas lo bann detay. Lord Souvren Malte in donn 35 000 ero pour en proze dan kad progranm reabilitasyon pour sorti dan drog e lalkol. Proze i apele Farm of Hope. Sete Monsinyer Alain Harel ki ti resevwar sa donasyon dan en seremoni ki'n fer resaman. Farm of Hope i en fasilite ki byento Sesel pou ofer bann dimoun ki adik avek sibstans, an partikilye drog ek lalkol. Sa i en progranm en an kot en endividi ki swazir pour aret servi sibstans i pou partisip ladan. Sa endividi pou aprann bon valer e karakteristik anver plante e okip zannimo e osi byensir lapriyer. Monsinyer Alain Harel i eksplike ki distans sa proze in arive la. Le diocèse in met à la disposition de cette ferme de l'espoir en teren ki nou gannyen à Port-Glaud, près de Waterfall, en teren agrikol. E se la kot la ferme de l'espoir pou gannyen. Alor, bann pasyan, se ki enportan, se bann volonter. Se pa, par egzanp, en enstitisyon pa pou kapab dir, ou al laba. E li pou siny en papye, konmkwa ki volonterman, ki li rant dedan e li okouran ki se en terapi pour en an. Byensir, li pou ganny apre bann reinsersyon dan lavi familyal, etsetera, i pou progresif, en. Me, byensir, bann fanmir kapab propoz zot zanfan, me fodre ki sa zenn la, sa msye la, li, li volonter, li dir, wi, mon anvi swanye. E bann pasyan pou travay, e zot fri zot travay, se pou pey zot terapi, en. Li pa pou gratis non pli, dan le sans, zot pou peye par zot travay. Li pa konmsi en zafer, si ou anvi, non, non. Si ou anvi geri, fodre ou pran par ou gerizon. E zot kontribisyon, se sera pa finansyer, me se sera zot travay. Pour lenstan, li adrese pour bann msye. E dan dezyenm tan, nou pou gete osi pour bann madanm e bann zenn fiy. Tou sa proze la, li pe ankadre par le CARE, en. CARE ki en lorganizasyon seselwa, dyosezenn, ki'n travay pandan lontan deza pour lekout, pour lakonpannyman de personn ki ganny ladiksyon. Epi, segonnman osi, ganny steering committee, kot nou an lyen avek bann departman, nou an lyen avek le departman de la sante, nou lyen avek le departman sosyal, avek lagrikiltir sirtou, parski bann la pe vini. E deza, nou an kour de, pa negosyasyon, an dyalog avek tou se zorganism. Se Anbasader Lord Souveren Malta pour Sesel, Francesca Alexandra Azaiz, ki ti prezant sa donasyon avek Monsinyer Alain Harel dan en seremoni ki'n fer resaman. Pandan son diskour, in fer resorti ki enn bann defi mazer ki Sesel i fer fas avek i adiksyon. E i swete ki sa larzan i ava ed en bon pe dimoun sorti dan sa fleo ki pe afekte bokou fanmir, lakominote e lavenir sa endividi li menm. As you all know very well, one of the major issues in Seychelles is the addiction of about 10% of the population to illicit drugs. This means that our youth cannot grow anymore in a positive environment and are physically and mentally destroyed. They have no future, and this is an immense social problem. President Ramkalawan and the local authorities, as well as the diocese, are trying their best to fight against this plague. And fortunately, there are many programs in place to help the people in trouble. The program La Ferme de l'Espoir is a new initiative that will definitely contribute significantly to the rehabilitation of people addicted to drugs and their families. One of the duties of the Order of Malta is to bring relief where there are our brothers and sisters in struggle. So I am extremely proud and happy we can give our help to this fantastic project. Monsenyer Alain Harel pe ankouraz okenn lorganizasyon ouswa endividi ki anvi kontribye anver sa proze pour pa ezite fer li. Prezidan Ramkalawan in ganny loportinite pour regard en dokimanter ki ti ganny filmen Sesel an 2022, letan Monaco ti organiz en lekspedisyon dan Losean Endyen. Prezidan Ramkalawan in vwar sa dokimanter dan kad konferans Deseni Losean 2024 ki pe fer Lespanny. Pandan son vizit travay Lespanny dan kad konferans Deseni Losean 2024, Prezidan Wavel Ramkalawan ti en envite Prens Albert II Monaco pandan en seremonyi prive pour regard en dokimanter ki son tit i Mission Saving Paradise: Expedition to the Last Treasures of the Indian Ocean. En dokimanter ki Sesel, La Réunion ek Moris ti paret ladan. Sa dokimanter ti ganny filmen pandan sa leksplorasyon syantifik ki Monaco ti fer dan Losean Endyen an 2022, kot syantis in vizit plizyer landrwa, parmi Aldabra e ban Saya de Malha. Annefe, pandan son ladres kot sa konferans, Prezidan Ramkalawan ti koz lo sa lekspedisyon e son lenportans, sirtou an term letid ki'n ganny fer lo diferan spesimenn, bann lespes ki'n ganny redekouver e bann nouvo lespes ki'n osi kapab ganny dekouver. Prezidan Ramkalawan in soulinyen ki 18 syantis Seselwa ti partisip dan sa lekspedisyon. Prezidan in dir ki sa i form parti langazman gouvernman pour asire ki syantis Seselwa, sirtou bann zenn, i partisip dan resers ki ganny fer dan delo Sesel. Annefe, Prezidan in osi zwenn de dan sa bann syantis, sa i Sheena Talma ek Natalia Lawen, ki pe partisip dan sa konferans. Kat artis pou reprezant Sesel dan 60yenm edisyon legzibisyon enternasyonal Biennale Venise. Dan sa kat artis, trwa in resevwar zot tiket pou partisip dan sa legzibisyon. Se lazans Creative Seychelles, an kolaborasyon avek Fon Nasyonal pour Lar, osi byen ki Lenstiti Kiltir, Leritaz e Lar ki'n organiz sa seremoni prezantasyon tiket. Jude Ali, Ryan Chetty, Daniel Freakley e Juliette Zelim i sa kat artis ki pou reprezant Sesel dan sa 60yenm edisyon legzibisyon enternasyonal Biennale Venise ki pou fer Venise, Itali. E resaman, trwa zot in resevwar zot tiket. Ryan Chetty i partaz en pe kwa ki pe al demontre kot sa legzibisyon. Mon'n deside pour mwan montre laspe Sesel an zeneral. Ki mannyer Sesel ti konmanse, mannyer Sesel ti ete avan. Se mwan mon fer li de fason en pe conceptual, ou pa pou tro remarke visibly mannyer pou ete, mannyer mon'n fer. Apre mon montre en pe nou physical appearance dan mon travay. And mon sey montre mannyer nou, konmsi sa eleman birth in konmanse dan Sesel. So, wi, an bref, i baze lo sa. Mon servi for delo, mon annan trwa video ki mon pe sey montre sa travay. Apre, kot delo pou ete, i pou annan bann glob ki mon pe sey demontre bann diferan dimoun, dimoun konmsi ki sorti dan lezot pei, ki ede pour kree Sesel. Lo son kote, curator Martin Kennedy i donn detay lo sa legzibisyon li menm. The delegation will be in Venice, I think, in total for 11 days. The first part of that time, we will be setting up the installations or finishing the installations. In the Arsenale, which is the official pavilion, we have all four artists represented, but they're very strict about who can put work up. We can't even hang our own paintings. We have to have accredited, unionised Italian workers. So we've been arranging that by remote control from here. And of course, that's quite difficult to coordinate. We have the advantage of Ilaria Isola, who is our logistics officer, who is in Italy now. And she is organising for all kinds of passes so that people can get in and out. The first period of time, therefore, will be putting up everything and getting it finished before the first preview day, which I believe is on the 16th. And then we will be participating. We will be having an inauguration ceremony for the pavilion, at which the Secretary General will make a speech, and that will mark the official opening of that pavilion. And then there will also be the inaugurations of other national pavilions, which we will, of course, attend. So there's an incredible networking opportunity for our artists and our administrators to meet people from other nations, small and large. And we'll also be attending a forum for African art at the Biennale, and that will be happening, I think, on the 16th of April. And then the exhibition opens on the 20th for the public, and it runs through until near the end of November. So it's a long exhibition. I osi koz lo lafason ki sa bann artis in ganny selekte. The criteria were very clear. We looked at prior work made by any artist from anywhere in the world could apply, by the way, any Seychellois artist. We put out an open call globally. We had a significant number of applicants, and then a committee met to evaluate their prior work and the plans that they had, the kind of work that they would make in Venice. Now, when we did this, it was way ahead of the actual Biennale, of course, and we didn't know the final theme. The final theme for the Biennale is chosen by the overall curator. When we were selecting our artists, it hadn't even been announced who that curator was going to be, or the theme, which ended up being foreigners everywhere. Seselwa pou osi ganny sans vwar louvraz bann artis ki'n partisip dan sa legzibisyon, dan en legzibisyon lo en pli pti lanpler isi Sesel byento. Lasosyasyon Lamitye Sesel Sri Lanka in organiz en seri aktivite ozordi bomaten pour selebre nouvo lannen Endou Sinhala ki tonm le 13 e 14 Avril. Parey tradisyon dan zot kiltir, bann fanmir in zwenn ansanm pour kwi manze spesyal, dekor lakour, partisip dan bann zwe e rityel tradisyonnel. Sa i en tradisyon ki apel lesoupo deborde avek dile, kiri itharuma, byen koni dan lakominote Sri Lanka. Sa i ganny fer konman en lakey pour nouvo lannen ki asosye avek lasans ek prosperite dan kiltir Sri Lanka. Zot in osi alim lalanp delwil ki apel lo bann lenerzi pozitiv lo zot fanmir, e sa selebrasyon i mark en tranzisyon soley lo bann siny zodyak pour sorti lo Pisces pour al lo Aries. Avek plizyer aktivite lo progranm pour selebre sa zour, pa'n posib pour konplete akoz lapli. Me sa pa'n anpes plizyer Sri Lankais desann pour vin sa selebrasyon. Parinda Herath, ki en manm Lasosyasyon Lamitye Sesel e Sri Lanka, in dir ki bann festival parey i enportan pour asire ki zot kiltir i reste vivan, espesyalman la ki zot pa pe viv Sri Lanka. I en selebrasyon ki ganny fete toulezan Sri Lanka par Sinhalese avek Tamil, e i tonm le 13 avek le 14 Avril. I sa zour ki nou fet nou New Year, parey nou dir. E isi osi Sesel, nou annan nou kominote Sri Lankan ki normalman i vin ansanm e i organiz en pti aktivite avek bann aktivite tradisyonnel ki zot in war bomaten. Byensir, avek lapli, i annan serten bann zwe, par egzanp, pour bann manrmay, osi pour bann gran dimoun, serten zwe tradisyonnel ki malerezman manke, nou pa pou kapab fer li. E nou pou fer li dan en fason en pe pli pti, kot nou kapab. Laplenn, en kantite labou. Malerezman, so nou pa pou kapab fer tou bann aktivite ki nou'n progranmen. Menm si letan pa'n dan zot faver, zot in dir ki zot pou kontinyen avek zot selebrasyon, malgre i pa lo sa lanpler ki zot ti a swete. Lekol ki ti'n fermen swivan bann lensidan ki'n annan resaman i reouver demen Lendi le 15 Avril. Minister Ledikasyon i remersi tou bann lazans, lotorite konsernen ki'n donn lasistans bann lekol. In osi remersi bann paran e ladministrasyon sa bann lekol pour zot konprenezon. Nou pas aprezan lo sa size kot stasyon SBC Hermitage in resevwar en group viziter tre enteresan sa semenn. Sa ti bann manm lasosyasyon Trwazyenm Az distrik Rivyer Anglez. Sa bann dimoun tre antouzyasm ti dir ki zot in aprann bokou keksoz okour zot vizit, me byensir travayer SBC in osi aprann bokou avek zot. Servis avanse pour pasyan ki annan problenm lizye an rezilta maladi kronik, parey dyabet ek tansyon, i disponib kot klinik Beau Vallon. Dan kad nouvel enternasyonal an bref, parmi bann size i annan NATO ki selebre 75yenm laniverser son legzistans, Izrael i dakor pour ouver serten larout Gaza. Good evening, welcome to the news. The International Monetary Fund, the IMF, has reached a staff-level agreement to release the disbursement of a further 13 million US dollars under the Extended Fund EFF arrangement. Pour en pti moman, Mardi bomaten, SBC ti ganny enn de nouvo prezantatris dan son studio nouvel. Sa ti trwa madanm Larivyer Anglez ki pe zwir zot laz dor. An tou, ti annan 15 sa bann sitwayen trwazyenm az, lamazorite bann madanm, ki ti debark kot stasyon radyo ek televizyon SBC sa zour bomaten. Byen trankil, kot zot ti ganny akeyir e gide par Veronica Bristol, en zofisye kot Sant Formasyon ek Standar SBC. Me enn fwa ki zot ti ganny akse avek bann studio SBC, la leksitasyon ti monte. Sirtou kan ti ariv lemoman pour pran plas bann zournalis ek prezantater, prezantatris. Antretan ki lezot ti obzerve tre atantivman oubyen poz kestyon. Ki mannyer zot in pas sa lazournen? Wi, menm lazournen pa ankor fini pour konmanse, nou'n byen pase, nou'n war, nou'n al dan de landrwa, nou'n war konbyen nouvel i donnen, nou'n al lot kote ki mannyer i kontrole. Nou'n byen apresye sa pti morso ki nou'n war pour lemoman ziske la. E pour mwan, sa i en kado ki mon'n ganny li zour mon laniverser, mon ganny sa sans pour mwan vin vizit sa landrwa. Mon vreman apresye. E i en kantite keksoz mon pa ti konnen ki mannyer i deroule, me la mon'n vwar, e sa i fer mwan byen kontan. My Retro, Christmas Carol, tou bann gran progranm ki ganny pase SBC, sa i nou pli gro studio kot i ganny rekorde. Fer legzersis zenou. Fer legzersis zenou. Lontan pa mon ti tape ou. Lontan mon ti ankor pti lekol, wi. Dan lasal nouvel, kot zot ti ganny en pti antretyen avek zournalis senior Russell Vidot. Nou depase, nou fer li vin 4 minit, non, ler, se pa kwa. E pa devret tou sa kantite. I annan dimoun pa konpran bann lareg zournalism dan lemonn. Ou pas BBC, ou regard BBC, ou pa trouv en reportaz sa grander. Letan nou ler dir, be gete, a madanm, sa msye ti dir sa la, li in dir lot, se vreman kalite, ou konnen? Ou pa donn tou sa nouvel ki'n pase. Tou dimoun i krwar pour dir sa bout i enportan, sa lot bout i enportan, sa lot bout i enportan, sa lot bout i enportan. Si mon pran 20 minit avek en kestyon, i annan omwen en 40 kestyon ozordi. Me demen bomaten ki nouvel pou fini? Enportan, e ki pou enteres dimoun. Mon pa konnen, en propozisyon pour ogmant sekirite sosyal. En? Wi, konmsi, non, si i annan en zour. Me selman, nou pou pran sa konman en keksoz ki tre enportan, akoz i konsern en gran segment nou lasosyete. Wi. Mwan, pour mwan, letan i long, i enteres mwan, akoz i annan keksoz kekfwa ki mon pa'n tande. Konmela, Radio Sesel avek Paradise FM. Tou kontan Paradise FM, kontan Radio Sesel. Kontan toulede. E dan lasal prodiksyon radyo, avek realizatris senior Marie-Claude Juniorville. Zot ekout radyo byen? Yes. A, la, mwan, mon mars ek mon pti radyo partou, tou lannwit, ler mon leve, se mon mank sa zistwar 5 er bomaten. OK, mank sa zistwar. Sa mon look forward, konman i dir, me ou lev granmaten? Mwan, 3 er bomaten, mon leve, konman mon leve, mon ouver mon radyo, mon mars avek partou. Mon pa get televizyon byen byen. Wi. Mon pa lo FM byen byen. Radio Sesel. Wi. Me la, avek sa zafer ki nou'n move lo FM la, zot gannyen kot zot reste zot? Wi, nou gannyen, selman pa ler en pti enterferans, nou pa gannyen. Wi. Wi, OK. OK, si li pa dir sa, konmsi, en? Me ti bokou pli eksitan ler zot ti ganny lokazyon partisip dan progranm Tripotaz an direk dan studio Paradise FM avek Queen Lee. Akoz nou trwazyenm az ki nou pa kapab fer nou vin zenn, nou osi nou bezwen vin zenn. Nou bezwen abiye nou osi, met nou on the way, on the move. Sa se tou, ler nou sorti la, bann birthday girl pe al boufe kot Fishtail. Bann ki'n ganny Zanvye, Fevriye, Mars, Avril, i annan nef nou? 11 nou. Aprezan nou annan tou nou letan pour nou, prezan nou enjoy. Koman sa va, byen? Byen, ya. Ki mannyer ou santi ou ozordi, eski ou kontan pour la? Eski premye fwa ou vini? Mon kontan, premye fwa mon vini. OK, mannyer ou war landrwa? Landrwa i ase konfortab. Konfortab. Yeah. Mon kontan sa mo, konfortab. As long ki konfortab, ou konfortab. Si ou konfortab, mon konfortab, en? OK, be well, welcome. Byen kontan mon'n koz avek ou. Enjoy ou lazournen osi. Yeah. I annan lot msye ankor pe kasyet. Li pa kontan koze, li pa kontan. Mon a koz dan son plas. Mon a koz dan son plas. Manmi dir pour koz dan son plas. Wi, mon a koz dan son plas. OK. Akoz mon gardez. Mon en pti pe zakson avan ki nou fini sa, gardez, wi, msye, ou pe dir? Wi, wi. Zot tro bon. Lezot menm bon. Konmela pa koumsa menm zot dir. Nou bann senior pe aprann sitan viv zot osi. Pour fini, zot ti al vwar lasal prodiksyon televizyon, kot zot ti ganny akeyir par Rodney Maria. La zot ti osi vwar travay bann artis ki fer graphics, osi byen ki Julian ek Ivans ki ti pe fer montaz en progranm My Retro. En fe akonpli pour sa bann msye ek madanm. Madanm Janet Mahon, ki trezorye sa lasosyasyon, ti pe diriz sa group dan labsans zot chairman, Madanm Jeanne d'Arc Gerry. Nou annan apepre 23, 24 manm group Larivyer Anglez. Mwan, mon'n dan group Larivyer Anglez, mon'n ganny 12 an depi ler mon dan sa group Larivyer Anglez. Be selman nou ganny en pe nouvo manm, vi ki nou bann vye manm i en pti pe aze. Be letan nou'n vini, nou'n deside pour nou vin vizit en kou SBC, vi ki toultan al ladan, al dan plizyer vizit. Be sa vizit mon war li enteresan, mon'n byen apresye, mon bann group osi in byen apresye, bann dimoun osi in byen zanti, zot in byen resevwar nou. I en leksperyans. Mon rev in akonpli ozordi. Mon byen kontan, byen kontan ki SBC in fer sa vin vre e nou apresye ki zot in donn nou sa sans pour nou vin isi. Nou vreman privilezye, ki nou vreman kontan. Kekfwa en sans ki nou pa pou ganny ankor. Byen kontan sa bann travay ki SBC pe fer. Mon swet zot tou bonn sans. Mon demann Bondye toultan pour donn zot kouraz pour kontinyen sa bon travay, pour anmenn sa bann nouvel kot nou, pour anmenn sa bann portre kot nou, akoz i demann bokou. Alor, mon swet zot tou bon kouraz, plis kouraz ki Bondye kapab donn zot, donn zot menm, akoz nou bezwen zot. Sa group in osi eksprim zot swe pour al vizit nouvo stasyon SBC ler i pou ouver dan zot distrik, Larivyer Anglez. E avek sa vizit tre enteresan e osi bann bon swe sorti kot bann manm trwazyenm az Rivyer Anglez pour travay SBC, se la ki nou pou termin nou bilten pour ozordi swar. Tre mersi pour swiv.